Anyangya atsa. Hi Akashvani Kohima. Kang 2024 tsosicho 23 müsütap nyinyangya. Bekhyah müngalang rüza irba müngatside ihsa Sangtamrü thapchi dikehre. Yusi Kirati Daniel. Akhuti tungti yusiti. Nagaland la Lok Sabha pümji khüdu nengdang müthesohba chalacho. State cho electoral enrollment michah Nagaland la khingkurüti tsü atherüte nüsü atungba thsacho. Congress tase la throkhang Congress nü 5 guarantee mishanung. Yusiti atsitsa. Nagaland la Lok Sabha pümji khüdu michah atsa khüdu Nagaland Parliamentary Constituency cho Returning Officer Sushil Kumar Patel nü müthesohba charo jücho. Nomination paper tsü tsosicho 27 Commissioner Nagaland Tochung lanang bekhyah anyangya 11 lalanü anyiselang 3 kala candidates mahkhang Returning Officer chanang abi throrü proposer mahkhang Assistant Returning Officer Benjamin Longkap khu khechonung kohchoba Patel nü yocho. Nomination paper cho thraba tsü Commissioner Office lanü khenung kohchoba Returning Officer nü müthesohcho. Scrutiny nengdang nomination paper tsü tsosicho 28 la khechonü linung. Candidates nü abi kyo candidature nyelinungba thongchehkhang candidature withdrawal cho amüthesohba tsü candidates apu abi throrü proposer müsa mahkhang election agent khu tsosicho sangre pokinü Returning Officer jang jünung kohchoba Patel nüsü yocho. Lok Sabha election cho voting tsü müchichonü 19 la khechonü linung. Nagaland la khingkurüti tsü state cho electoral enrollment la atherüte nüsü atungba thsacho. State la electorates lakh 13.17 thrayocho la khingkurü mürüthro yorü lakh 6 point rore ko atherüte lakh 6.76 thsacho. Kohima la ata yusi hirü nyitsarüti yang chotanü 20 lanü 29 akang mülung la voter lakh 2 lichola voter 17,000 ti tsü kang kyure milang cho chungpoki thrayochoba ko 19,000 ti tsü akhudiba mürüthro jürüti thsachoba Chief Electoral Officer CEO Nagaland Yasin R nü yocho. Electoral roll la electorates thrayoba ko apenung nengdang achangka nyümong tsü tsosicho 27 thsanungba abinü yocho. Polling tsü polling station 2342 lakhuti la chechonü lipala 77 odd polling stations ti tsü tsürü phamling mahkhang thsakeba mütam thsachoba CEO nü müthesohcho. Security personnel 16,000 amichah te tsü polling nguchila yochoba sü abinü yocho. State la yuje ko amüsa thutsa election khechosohnung nengdang arungnümba nguchiti apüm khechonü yachoba CEO nü sü mütozah yocho. District khürü la tsinyirü mütsa mütonü lipala State Election Department khu polling stations atümung la tungti tsütate atüzünü ayungba ki müshitsi re müse chalo hilo nyitsarüti nengdang mürü kesing lobati chanung michah atümung rungnüm külüp yachoba Yasin R nü yocho. Security arungnümba michah müthesohnung election tsü ya khechosohnung nengdang security akhümcho phakyu apüm yochoba State Police Nodal Officer ko IGP Limasenap Jamir nü yocho. State la BSF companies münga ro chichoba ko pre-poll duties nguchi michah Dimapur, Kohima, Wokha ko Mokokchung la yochoba abinü yocho. Alaki CAPF yo companies 43 tsü akhuba nyümong khürü la ronü yachoba abinü yocho ko state la NAP, IRB ko Home Guards lanü police personnel mülungti sü yonung lichoba Jamir nü laki müthesohcho. Nührü yang Akashvani Kohima Station lanü mütozah yusi jüre. Nührünü hiba asako yusi tsü News on Air app ko YouTube channel AIR News Kohima la sü nyinung konung. Lok Sabha election müngulang arüh yo pre-poll anyingchoba jo nohlüm la Congress tase la throkhang la Congress nü 5 guarantee tsü mishanung. Kohima la press conference michah chotanü central government la lede jo nguchi nengdang zanü pümji ating lakh sangre amichah te jingsohnung lipala nguchi müngu kunuti nengdang tsatsa nguchi külüp jünung michah 5 guarantees jo alungtu shunü tingke thsachoba ko Chairman Public Grievance Department NPCC Meshenlo Kath nü yocho. Diploma holders ko graduates khi thampat la Congress Party nü limih cho kunuti jang atsalang nyechi tsü jünung lichoba abinü yocho. hoarding atsa tsüti khyüchoba pohki paper leak thsaba khiyu michah party khunüsü legislation asi hiro jünung. Rajasthan la nguchinü yaba la GIG anguchirüti nengdang vote guarantee khu legislation hiro jünungba sü court nü laki müdhesohcho. Thalesü Congress yo müngaoba fifth guarantee khu 1 crore 50,000 yo National Fund lanü district level la youth entrepreneurs ti jang startup funds jünung lichoba sang NPCC co-chairman nü laki müdhesohcho. Ronü yaba Lok Sabha election nengdang Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP khu officially party ticket tsü People's Democratic Alliance consensus candidate Dr. Chumben Murry jang jücho. Shiplongrüti te chodanü mütosa arüh cho müto thrize khu government tingting soba nengdang Chief Minister Neiphiu Rio nü alliance partners ti te künyangchoba changnü yocho. Medical career lede mürising nguchila aku ngubang ayingrü chingkedang ko tungte portfolios la müre cho akhuchoti müdhesohnü tsaya nyitsarüti nengdang nguchi libala müre cho lanüba michah Rio nü müsi langchoba sü chomüchicho. Deputy Chief Minister Y Patton nü BJP ko NDPP khütala atingting achingkeda amüchang müdhesohnü licho ko arüh cho mütro apüm tsü Dr. Chumben Murry jang jüsohnüba BJP mülungti te kihchicho. Abi chah müsi langcho mahkhang lungticho nengdang Chumben Murry nü party ko Chief Minister te künyangchoba sü chomüchicho. Nagarü khiyu michah atingting kihchichürü mahkhang amülijarü thsanungba Dr. Murry nü nyingchocho ko abi parliament la throkhang nyitsarü yuva mülijarü represent thsanungba atsüpti sü jücho. PDA coalition pohki akehta yali hili azikeh ko lunglamnü Naga nyitsarüti tronung michah Dr. Murry nü mütosa abi cho anyingchoba tsitsacho. Outer Manipur Parliamentary Constituency pümji la khyünung liba Lok Sabha throtsü election nengdang Naga People's Front, NPF party nü Kachui Timothy Zimik tsungtinungba thungchehcho. Athungcheh tsü ata NPF Central Working Committee julümta lipi khyah khyücho ko party nü party ticket tsü chünyelang party Central Office Kohima la chonü linung. Zimik tsü Principal Chief Commissioner of Income Tax, Ministry of Finance Revenue la nguchinü retired Indian Revenue Service Officer thsacho. Manipur la parliamentary constituencies cho pümji anyüh thsacho. Inner Manipur Parliamentary Constituencies nengdang voting tsü müchicho 19 la linung ko Outer Manipur Parliamentary Constituencies la poll tsü müchicho 26 ko pümji anyüding nengdang mürutho khidingba tsü mütse khümcho 4 la linung. Yusi changkanung tungte yusiti thalure. Nagaland la Lok Sabha pümji khüdu nengdang müdhesohba chalacho. State cho electoral enrollment michah Nagaland la khingkurüti tsü athrerü tenüsü adrongba thsacho ko Congress tase la rokhang Congress nü five guarantee mishanung. Chünyang yusi hilanü changkare ate ihsanü January ke akam ko abi mülungti chahnü Abüdongba-nü se khitsa cho yushinung.